السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله وكفى، ثم الصلاة على المصطفى محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه. Musiɓɓe julɓe, ko mi faalaa yo en faamu, enen Gineyenɓe ɓen, yahugol vootana neɗɗo tanƴinaaɗo, o waaway gollugol leydi ndin, neɗɗo mo senndindiraa yimɓe leydi ndin, neɗɗo mo tanƴinaa oo ɗoo, si tawii wonii Allah subhanahu wa ta'ala jonnii mo laamu, e yurmeende Allah, o jonnitay miskinaaɓe ɓen haqqee maɓɓe on, o jonnita jon gannde en haqqee maɓɓe, o jonnita yimɓe mo bee haqqee mun. Min miɗo ɓuri e fellitude e fatawaaji ndaaraaɗi, haray ɗun ɗoo wonaa fitna. Parce que neɗɗo mo tawata, si tawii wonii Allah subhanahu wa ta'ala jonnii mo laamu, en heɓay ɓe tawata ɓe yewtay fii diina. Ko fii honɗun enen, ndaaren enen ka men, en alaa ka laamu yewtooɓe fii diina, en alaa. Pourtant le no inna 90% ko musulman. No inna ko julɓe ɓen ɓuri ɗuuɗude. Ka parlement en alaa ton hay gooto, ni karamokoojo hay gooto. Ka députéji en alaa ton hay gooto. Ka yahataa ɗo e bureau tawa ko karamokoojo jooɗiiɗo. Pourtant le mari jannguɓe. En yahataa ka birooji, ka bureau, maa ka gouverneur, maa ka ambassadeurji, yi'a tawa ko jannguɗo ko wi'etee kon diina l'islam woni ɗon. Ɗun ɗon fow ko fii honɗun? Pourtant le ko en julɓe. Ka haray neɗɗo kan so innaama ko o waajotooɗo, o duwaaka wonde ka tawata ko fii ko Gineyenɓe ɓen fow kafi kon, o alaa hen droit kanko wowlugol. Min ko ɗun mi faalaa anndude. Fewndo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Nelaaɗo ko kamɓe ñaawaynoo julɓe ɓen, ko kamɓe wonnoo président. Ñaawooje ɗen ko e maɓɓe araynoo. Ɓe wonaano rais sifa fewndo jooni. Kono ɗen marno ko innetee amir. Ko honɗun woni amir? Ko comme gouverneur, comme président wonɗo yeeso. Tawa kala problème ko waɗi ko on ɗon yiltitete. Hannde si tawii no woni hara ka radio, télévision Guinée, hiɗen mari karamokooɓe arooɓe waɗa débat. Wano yiireten non piiji goo no waɗee ton. Tawa ɓe innay o jeudi ɗo ko ustaasijo kaarijo ɗo, mardi ɗo ustaasijo kaarijo tem ɗo. Hiɗen mari tawa hara ko gouverneur ɓe, maa hiɗen mari ɓe tawata hara ko ambassadeur ɓe, tawa ko jannguɓe diina kan. Sikkuɗen haray no hannde ɗen sonjori nii, la wallah. Kono ndaare ka parlement. En alaa ton mo waareyata, wowloowo fii diina. Ko wowlooɓe fii intérêtji hoore mun, ƴettooɓe mbuuɗi Gineyenɓe ɓen yaha maroya ɗun leyɗe Porto. Enen ko ɓen marɗen. A yi'ay ɗoo goɗɗo no wujji des milliards ko waawata e ñaamude. O yaha o maroya ɗun leyɗe Porto. En yii Mobutu. Combien de milliards o mari Banque Mondiale? Ɓe refusino mo, ɓe refusino mo visa Suisse. Ɓe refusi mo visa Belgique. En tant que président de la République. Mais pourquoi nous les Africains? Mais pourquoi certains présidents africains ɓe ƴetta richesse leydi ndin, ɓe naɓa ɓe jonnoya Portoɓe? Yarli enen en yi'i Portoɓe no wujji ka mun addi golli Afrik. Ko ɗun Portoɓe ɓen, no ɓe wahi wahde o, hiɓe ɓuri en hakkille enen. Kamɓe ɓe laamoto mandat ɗiɗi, ɓe accita, ɓe wuura ngurndan maɓɓe ɗan ko lutti kon. Enen non, lamɓe ɓen sago maɓɓe ko ɓe laamoo haa ɓe maaya. Ko ruwayo. A yi'ataa ɗoo Portoojo hino yahi ƴetti mbuuɗi leydi mun nden naɓi ɗun Afrik. Mais pourquoi nous, les Africains, on fait ça? Mais pourquoi? Ça, ça m'adresse à tous les Africains. Tous les Africains. Hannde Guinée, Guinée, hannde Guinée, bauxite ko mari kon, Guinée ko mari kon, café ko Guinée mari kon. Guinée hannde richesse mo ɓe mari on, hannde kala citoyen guinéenjo no fotno heɓude suudu, hara ɗa mari social. Guinéenjo ɓe no fotno heɓude social hannde, tawa e sa gollaali a yoɓete. Sabu ɗen mari 14 millions habitants. Hannde Guinée no fotano waɗeede visa pour rentrer en Guinée. On a des bauxite, on a des diamants, on a des pétrole, on a de tout. Château d'eau d'Afrique. Mais on n'a rien. Pourquoi on n'a rien? Woɓɓe no ƴettude jawdi leydi ndin, yaha naɓa ɗum, ñaamida ɗum e portooɓe ɓen. Hannde Gineyenjo no woodi ɓe tawata ɓe alaa coggu bireediwal. Coggu bireediwal ɓe mara. Woɓɓe no waalde e yaasi, woɓɓe alaa suudu. Woɓɓe co'oy mum Fuuta no sumi, woɓɓe no nawnde laptaane alaa. Hannde ko citoyen Guinée on woni e gollude. Ko Guinéenɓe ɓen hannde, citoyenɓe ɓen yaa sooda transfo, yaa sooda hay potooje ɗen, sooda fiilji golle. Ko fii honɗum? Ko parce que en heɓaali gouvernement moƴƴo. Hannde a yaha sooda terrain ka men. Yaha ka chef de quartier ɓe siiña kaari soodi. On ɗon yeeya goɗɗo goo, ɓe arta kadi ɓe siiña, hara ɓe anndi goɗɗo goo soodino on terrain ɗon. Mais on s'en fout. Ko ɗum ɗo faalaɗen yo iwu. Goɗɗo hannde joganto ma, yaha porta mo plainte, o ara o findine bimbi, o inna ma, "Hey, mon frère, faut pas oublier. Tu m'as porté plainte lundi, là, faut pas oublier, on a rendez-vous là-bas à 10 heures." Tu vas porter quelqu'un plainte, c'est lui qui va te rappeler. Mais pourquoi? C'est ça qu'on veut, ce changement-là qu'on veut. Mais pourquoi? Pourquoi les Guinéens souffrent? Normalement, avec la richesse des Guinéens, chaque Guinéen doit avoir une maison. Guinéen doit avoir social, même si tu travailles pas, tu touches ton salaire. Je vous jure, quand je dis Guinéen, c'est tous les Guinéens. Normalement, un Guinéen doit pas sortir aventure. Il doit aller seulement pour vacances. Parce qu'on a tout sur notre terre. Mais on a perdu tout. Parce qu'on n'a pas bon gouvernement. Mais on dit la vérité, rien que la vérité, mes sœurs, mes frères. On doit donner sens à cette personne. On doit donner sens à cet homme pour regarder comment il va faire. S'il est capable ou bien il n'est pas capable. On ne doit pas juger la personne sans voir son acte. Nous les Guinéens, nous les Guinéens, quand je dis nous les Guinéens, nous les Guinéens, les cartes d'identité Guinée, il est seul, il n'y a pas deux. Carte d'identité nationale. On doit réfléchir bien, on doit laisser des ethnies. Moi, je suis Peul, laisse ça, mon frère. Je suis Maninké, oublie ça. Moi, je suis Soussou. Faut pas penser même ça. Pense que nous tous, on est Guinéens, on veut changement. C'est ça qu'on veut. Ko ɗum ɗo faalaɗen, ko changement. Guinéenjo ɓe no fotno heɓde hannde suudu social. 14 millions d'habitants. Hannde Guinéenjo no fotuno hara si yaltay aventure ko vacances. C'est juste pour vacances. Hannde ndaare banndiraaɓe men wonɓe Maroc. Ils sont souffrent là-bas. Sukaaɓe men no mayde hannde ka laakoy. Avec richesse qu'on a dans notre pays. Il y a certains regardent leur intérêt. Quand on lui donne l'argent, il part pas. Il oublie les autres. Mes sœurs guinéennes, réveillez-vous. On doit ouvrir les yeux. Ko ɗum ɗo hannde fotuɗen. Guinéenjo fotaano sonjaade. Guinéenjo fotaano yaltugol lanndo asile. Guinéenjo fotaano mayde e koy laakoy. Guinéenjo fotaano mayde e ɗan ndiyan. Guinéenjo fotaano yahugol aventure Afrique. Fotno hannde hara ko, hannde ko Africainɓe ɓen waɗayno visa fii argol Guinée. Mais regardez-nous. 50 ans ou 54 ans ou 52 ans, je ne sais même pas, d'indépendance, mais on n'a rien. Rien. Je demande à tous les Guinéens de laisser cette ethnie, des problèmes de ethnie. Laissez-nous ça, s'il vous plaît. Nous tous, on est fils guinéens, nous tous, on est Guinéens. Elhadji Cellou, regardez-vous, s'il vous plaît. Dans leur discours, ils ne parlent jamais problème de ethnie. Ils parlent entre les Guinéens. Ils parlent seulement entre Guinéens, pour toutes les populations guinéennes. Ko sifa oo neɗɗo ɗoo fotuɗen jonnude yeeso o ardo. Tawa mo bee hettay haqqee mum. Gine no fotunoo heɓude, tawa a yahay hôpital ñawndoɗaa, tu paies rien. Social, tu paies rien, ni merci. Nous les Guinéens, on n'a pas d'hôpitaux. Il n'y a pas de sécurité. Il n'y a pas d'électricité. Il n'y a pas d'eau. Château d'eau d'Afrique. C'est dommage. Problèmeji goo non kadi ko e men woni. Problèmeji goo ko e ɓerɗe men ɗen. Kama takunu yuwalla alaykum. Kama tadinu tudan. Guinéenjo on ɓernde nden no manki taho laaɓugol. Quand je dis Guinéen ko en fow. Ɓerɗe men ɗen no manki. Yurmeende nden no manki. Ko ɗun ɗoo duwaɗen reformude, reformen, yurmondiren, yiɗindiren. Allah subhanahu wa ta'ala walla en. Nunɗen. Nelaaɗo no maaki e hadiise selluɗo, si leydi wonii nunɗundi, hay si ko leydi heeferaaɓe, Allah wallay ndi. Ndaare leyɗe Porto. Fow no fota. Haray ɗoo hannde, an e patronjo ka men dardo ɗon. So innii ma, "Ɗa anndi ko mi woni hombo?" Ko a personne. Tu es une seule personne. Ko non ɓe hulɓinira ma, "Hiɗa anndi ko hombo nii?" Ko neɗɗo, comme toi. Égal, égal. Ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗan en changement ka leydi men. Wallahi, je demande à tous les Guinéens pour qu'on donne à cette personne-là chance pour voir, Inch'Allah. C'est ça que je demande. Moi, je veux pas division. Nous, on veut la paix. On veut la nation. On voulait bien pour tous les citoyens guinéens. C'est ça qu'on veut. Mais on veut pas division. Division, non. Non. Des ethnies, non. On doit laisser ça. On doit oublier ça. On doit être unis. Mais pas division. Division, c'est pas bon. Même le prophète nous a déjà interdit de nous diviser. Allah a dit, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا كأنهم بنيان مرصوص." On doit être unis, nous les Maninké, les Soussous. On doit se tendre la main. Mettez-vous votre main ici, les Soussous, les Maninké, les Forestiers, les Diaka, tous les Guinéens. Mettez-vous votre main dans mon main, s'il vous plaît. Pour qu'on est ensemble. Vive Union, vive la République de Guinée, vive la République de Guinée. Et vive les Guinéens. Je vous salue vous tous, Mohamed Bari, depuis Espagne.